Bon, bonzour. E nou koz lor de size. Ofet, mo ti pou koz lor enn sel size, anrezistreman elekter, parski boukou dimoun pa realize ki pe arive. Me nou gagn ogmantasion pri lesans ek diesel, ki obligatwarman mo bizin dir, parski se enn provokasion ki pe fer. Katriem ogmantasion dan 5 mwa. E mo fer ou konn enn zistwar, ena dimoun ti pe dir, li pou ogmant lesans, lerla li pou, lesans ek diesel, lerla li pou bes li dan bidze, fer pa dire labous dou dimoun pou krwar. Ofet, mo linformasion se li pou ogmant li ankor enn kou la. E ena enn rezon pou sa. Avan bidze mem. Enn de bann rezon mo dir ou, se ki nou ti met, kan mo ti fer, mo pou explike taler, nou ti met enn barem de 10 poursan, pa kapav ogmant plis ki 10 poursan. Mo gouvernman met enn barem pou anpes gouvernman ogmant lesans plis ki 10 poursan si zame bizin ogmante enn sel kou, pou ki lepep pa gagn santi sa kou la enn sel kou. Lakoz sa 10 poursan la ki li pa pe kapav ogmant plis la. Se poukwa li pou reogmante divan ankor. Me zordi, zame inn arive dan listwar Moris ziska ler ki lesans inn vinn 74 roupi 10 e diesel inn vinn 54 roupi 55. Zame inn arive sa dan Moris. E kimanner inn ariv sa? Rezilta zot politik de vanzans, sa la pe peye la. Zot mismanagement lekonomik e zot inn pran bann inkonpetan, zot inn bous trou partou, partou. Bel, bel saler, ki pa konn nanye. Nanye. Ou ti pe, mo dir Morisien, poz zot enn kestion. An 2008, lesans ti monte, Brent, li ti vinn 147.02 dolar enn baril. 147.02. E nou ti vann lesans a lepok la, 49 roupi 50 enn lit. Me kimanner zot an 2022, kan lesans enn baril Brent inn vinn 109 dolar, konpare ek 147.02 dolar dan nou lepok, alor ki nou ti pe vann lesans 49 roupi 50, zot, zot inn fer li vinn 74 roupi 10. Morisien bizin poz zot kestion, ki mirak ki Parti Travayis kone? Ki mirak nou ti fer nou, ki zot pa pe fouti fer zot? Ki sa mirak la sa? Mo pou dir ou, kat kiksoz nou ti fer. Premie zafer, mwa ek Manu Bheenick, gouverner Labank Santral, nou pran enn politik delibere pou pa les roupi degringole gramatin tanto. Ti pe gagn kritik sa. Ti pe gagn kritik, ena dimoun ti pe dir roupi tro for, mo pa zot rapel. Kisannla ki pe dir roupi tro for la? Bann exportater, parski pli roupi la feb, pli li gagn kas li. Me seki zot pa dir, tou seki nou inporte depi deor, avek deviz etranzer, ki li dolar, ki li ero, be si roupi la inn feb, tou vinn pli ser. Zordi nou pe trouve medikaman ki pe arive, mo pran enn lexanp, medikaman ki pe arive, e petrol, bann prodwi alimanter ki nou inporte, ki pe arive. Ou kone, roupi ti, an 2008, kan mo pe donn sa lexanp la, li ti 26 roupi 73 pou esanz ek 1 dolar. Zordi ki li ete? 43 roupi 50. Konbien fwa mo'nn dir dan konferans de pres, petet zot pa port atansion, ki depresiasion roupi, li amenn boukou zafer deryer sa, inkli ogmantasion pri. Zordi get kou lavi ki'nn vini. Donk sa premie zafer nou'nn fer. Nou'nn fer sir ki nou pa les roupi degringole. Seki nou'nn fer, nou pa'nn interfere. Valer roupi, bizin se marse ki desid li. Pa gouvernman ki deside pou bes li, pou bes li. E ladan ena dimoun, mo kone ena dimoun dan minister pe fer spekilasion, hein. Li kone roupi pou desann tel zour, li fini aste dolar li. Sa osi pe ena la. Sa bann la, nanye zot pa rate, hein, pou fer enn ti lamone. Enn gro lamone, bizin dir, nanye zot pa rate, zot. Okenn lokazion pa pou rate. Tousala ena sa pe fer la. Deziem zafer nou'nn fer. Mo'nn fer pran enn bato pou Moris. Mo pou explik ou enn tipe dan ki sirkonstans. Petet bann kamarad mem, petet tou dimoun pa kone. Ena lager, linvazion de Lirak par Amerikin. Zot desid anvayir. Mo kone mo kamarad De L'Estrac ti minis zafer etranzer. Ankor vinn pou rapel sa bien. Mo trouv li dir dan parlman ki ena enn gro problem ek sa lager la. Pri lesans, non selman pri lesans ek dizel, non selman inn ogmante masivman, me nou pa pe gagn bato pou amenn nou lesans. Personn pa le vini, personn pa pas dan sa rezion la. Savedir, mem si ou pou pey li pli ser, me pa pe gagn cargo vessel mem pou amenn, pa pe gagn transporter. Erezman, pa'nn gagn peniri, ki fer? Parski lager Irak inn fini bien vit. Amerikin ek tou so larme inn fini lager la bien vit. Se poukwa pa gagn nanye. Me mwa, mo rapel, mo ti sa lepok la, mo pe fer mo lexame bar dan Langleter pou avoka. Me ler mo pe get sa, mo dir, bizin fer kiksoz. Parski si inn ariv enn kout, pou kapav ariv ankor, sa ki zordi, lager Ikrenn, Larisi Ikrenn. Gouverne, se prevwar. Se poukwa mo desid de kiksoz. Ler nou vinn an gouvernman, mo desid lans enn tender pou nou gagn enn bato morisien. Ki nou pa depann lor etranze, propriyeter etranze pou sarye al sipliye zot, sarye nou petrol ek lesans, ek dizel. Nou bizin ena nou prop bato. E nou lans enn tender. Nou lans enn tender, premie kou nou trouve boukou dimoun pa paret interese. Nou pa'nn konpran. Dokter Beebeejan ti Deputy Prime Minister, Minis Infrastriktir, inn koz ek Chambre de Commerce, ek Business Mauritius. Nou'nn avoy zot let, mo pa rapel konbien let, mo krwar 140 let, mo pa, plis ki 140 antouka, let. Me tre pe rezilta pozitif. Pa dir nou pran sa, nou donn sa misie Bhunjun, sa pa koumsa ki'nn fer sa. Kouma ena dimoun inn rod fer krwar pandan kanpagn. Me okontrer, mwa, mo rapel mo'nn telefonn ek dimoun dan sertenn gran konpagni, Rogers par exanp. Mo dir, be kifer zot pa pe apply? Zot dan sa biznes la. Zot argiman se ki zot panse, lager inn fini, li pou finalman mwin koute pou kontigne pran lesans de laba mem. E zot ena bann, zot pe gagn bann transpor ki zot lwe, et cetera, et cetera. Ok. Nou, nou kontigne, mo'nn kontigne, parski mwa, mo ena enn vizion long term. Atansion, gouverne se prevwar. E kan nou dimann bann specification, mwa, mo insiste ki sa bato la bizin ena doub lakok. Kifer? Inn deza arive dan Moris. Ki kan lesans vini, bato la vini, ou trouv dizel ek lesans finn melanze. Li pa'nn bien separe. Akoz sa nou ti dir. Dayer, mo rapel, Betamax dir mwa, be, si ou fer doub lakok, bato la pou kout pli ser. Mo dir, we, mo dakor, li pou kout pli ser. E Betamax rant ladan kifer? Parski ena enn partner an Singapour ki dan bato, ki konstrir bato. Akoz sa, li interese. Nou gagn long, long diskision lor pri. Tou sa bann zes ti koze apre eleksion. Tou sa la fos. E malgre nou resi deside lor tel pri, parski ete, pa bliye nou enn bato doub lakok. Ki dimoun poz nou kestion, ena dimoun pa konn biznes mem li. Li pa konpran li. Mo rapel, ena dimoun pe dir, ti fer enn kontra an beton pou Betamax. Be, seki ti bizin poz ou kestion, ki sa kouyon ki pou met so kas, otan kas dan enn bato, si li pena enn kontra ki garanti li ki li pou gagn lokazion amenn sa lesans la, ki li fer enn bato pou fer zoli. Par milion, sa pa kout pa enn sou enn kas, sa. Donk, malgre tou sa la, nou met enn komite ministeryel dernie ler, prezide par Xavier-Luc Duval, ki ti minis de Finans, pou gete ankor ki nou kapav bese dan sa bann pri la. Sa ki nou fer. Trwaziem zafer mo'nn fer. Mo'nn fer, ferm sa laport la, silvouple. Trwaziem zafer. Mo'nn fer sir ki nou gagn sours de bann prodwi petrolie, ki nou pa depann lor Mwayen Oryan kan ena lager. E meyer sours ki ti ena, se Lenn. Ena enn konpagni, Mangalore Petroleum Corporation, ki fer bann rafinri pou petrol. Nou'nn al negosie pri ar zot. E negosie, normal, zot osi bann biznesmenn, zot. Zot pou gagn meyer pri ki posib. Ou kone ki mo'nn fer? Atraver mo kontak Mo'nn koz ek Premie Minis Indien de lepok, Manmohan Singh. Mo dir li si li kapav interfere pou nou gagn meyer pri de Bangalore. E li'nn interfere, mo remersie li pou sa. Enn Premie Minis Indien interfere ek enn konpagni petrol pou donn Moris petrol la ek enn pri ki nou pe rode. Setadir meyer marse ki nou pe gagne lot plas. E li'nn fer li. E nou bizin remersie. Ena enn kontra sa ki'nn signe. Pa dir zordi to donn mwa lesans, be dime nou pou gete, non, kontra lor long term. Sa ki nou ti fer. Katriem zafer mo'nn fer, se nou'nn met enn Price Stabilization Fund. Ki vedir sa? Mo rapel, Meg Pillay ti STC. Sa osi mo donn enn lot lexanp. Diferans ant travayis ek MSM. Meg Pillay ti nome par kisannla STC? Par travayis? Non. Par gouvernman MMM, MSM. Me kan mo'nn vini, ki mo dir, hein, Meg Pillay out. Ti nome par, non, kifer? Parski Meg Pillay, se enn dimoun mo konn so konpetans. Enn ti pei kouma Moris, nou bizin gagn tou dimoun ki konpetan. So kouler politik, enn demokrasi sa, li gagn drwa vot seki li anvi, mo pa kone ki li vote mwa. Me selman mo bizin bann dimoun konpetan. Nou pa bizin bann tsatwa kouma nou pe met, nou trouve zordi. Se bann dimoun konpetan ki nou bizin pou kapav deliver. Donk, mo ti diskit ek Meg Pillay e dan mo biro pou gete si pa nou kapav stabiliz pri. Li'nn bien explik mwa. Sa sistem ki nou ti ena la ti apel APM. Se enn sistem ki fer fliktiasion gramatin tanto. Toule, bizin dir toule de trwa zour, li pe fliktie mem li. Seki fer gagn sa bann problem ki ti pe gagn la. E souvan sa bann fliktiasion la artifisiel, hein. Parski ki fer, bato la vini toule 15 zour. Nou deza ena enn stok ki nou pey enn pri. Nouvo pri inn vini. Kapav nouvo pri pli bon marse, me selman nou stok pli ser. Tousala, nou trouve ki li kre enn problem. E lerla, mo bizin dir, e mo espere li get sa, parski Pravind Jugnauth ti minis finans. Kan nou fini desid sa, nou bizin koz ek minis finans pou explike ki nou pe rod fer. Me ti apel li dan mo biro, ansam ek Meg Pillay. Mo espere li rapel, li realize ki nou ti fer. E ti ena lot problem ki nou ti trouve osi, se sirtou Manu Bheenick ki ti tir nou latansion lor la. Kan pri petrol monte, kouma la pe arive, tou prodwi monte. Me sa lepok la, kan pri, pa zis sa lepok la, kan pri petrol la bese, bann prodwi, bann lezot pri la pa bese, okenn pri pa bese. Kan li monte, zot monte, kan li bese, zot pa bese. La, enn lot rezon ki fer nou rod stabiliz pri, pou koumsa evit sa bann sanzman brital la. Parski pa bliye, ou kone, li ti kapav sanze plis ki 12 fwa par lane, ha. Parski pa bliye, bato la vini toule 15 zour. E ki manier nou fer sa, hein? Ki formil nou servi? Nou servi enn institision ki apel Platts, rekoni internasionalman sa. Ou pa kapav nek servi li sa. Ou ena lamone pou peye sa. Mo ankor rapel konbien ti peye, 3 milion roupi, pou vinn enn manm de Platts. La nou servi Platts, ki pran bann pri lor dernie 6 mwa, e li pran bann pri lor prozekte lor 6 prosin mwa. Sa apel sa bann futures. Si dimoun konn bann zafer stock market, zot pou kone. Lor la ki Platts travay. E nou servi sa sistem la pou stabiliz pri. E ou kone ki rezilta? Mo donn enn lexanp, parski mo kone nou pa dir ase. Pri la, nou koumans met sa stabilizasion pri la. Zanvie 2011. De zanvie 2011, pandan 23 mwa, pa enn mwa, de mwa, mo pe dir ou, 23 mwa. Eski ou kone pri lesans pa sanz ditou pou Morisien? 23 mwa nou stabiliz pri la. Ki zame li pa'nn sanze. E kan li'nn sanze, apre sa 23 mwa la, lezerman. Zame ki apel zame li ti depas 52 roupi par lit. Ala seki nou ti fer. E kouma mo dir ou apre, anplis, malgre mo dan gouvernman, ou a dir dan enn fason nou atas nou lamem, mo'nn al met enn markup de 10% ki pa kapav ogmant pri la plis ki 10%. Pou ki Morisien pa gagn sa kou ogmantasion la brit. Enn de bann rezon, kouma mo'nn explik ou, li pa pe kapav ogmant plis ki bizin la. Sinon, li ogmant plis, hein, pa 74 roupi ti pou ete la. Se poukwa li pou reogmant li divan la. Li pou oblize remont li. Remont li. E mo fer ou rapel enn zafer osi, an 2014, kouma nou perd eleksion, pri koumans bese. Pri lesans bese. Zis enpe apre. MSM ti promet, enpe pandan kanpagn mem, li ti koumans bese. MSM, mo rapel, ti promet lepep morisien, kouma zot gagn eleksion, zot pou bes pri, parski pri la pe bese. Fair enough. Me kan zot gagn, ki zot fer? Zot bes pri? Non. Lekontrer zot fer. Ou kone ki zot fer? Zot azout bann tax lor sistem la. Zot azout bann tax lor pri petrol ki pe aste. Olie bes lesans la, pou redonn sans bann Morisien respir plis, non. Zot, zot ogmant bann tax pou zot tir benefis lor sa bes pri ki pe bese la. Alor pri la pe bese, me ou pa pou santi li parski li remet bann tax, ou trouv pri la parey ou. Kan li ti bizin bes pri la, ofe, seki li pa'nn fer. E mete bann tax enn deryer lot, mo donn ou enn lexanp. Li met lor sak lit la, zordi, 65 sou lor par lit, ki fer pou lor konstriksion bann storage facilities a Mer Rouge. Eski ou kone, Morisien kone ki konstriksion finn fer lontan? Me kifer pran 65 sou la la? Pe kontign pran 65 sou la. Kifer sa? E ou kone, zot pa realize parfwa, li 60, mo pe koz zis sa tax la, hein, li 65 sou lor enn lit lesans. Bon, ou pa pe santi li, ti 65 sou. Konbien total li fer? Kone konbien li fer? 175 milion roupi. Sa 65 sou la pe amenn zot 175 milion roupi. Dimoun pa realize. Ankor bann tax zot inn azoute. Apar sa 65 sou la, zot inn met 2 roupi lor vaksin pou Covid. Ou kone konbien sa amenn zot? Demi miliar, 500 milion. Lor zis lor vaksin Covid. Zot mem pe dir la, hein, pena Covid dan Moris. Me zot pe gard limit lor 50 dimoun, pa pe fer eleksion minisipal, nanye. Me pe pran, hein? Vaksin pe gagn kado. Me zot pe pran 500 milion roupi zot, lor vaksin. 2 roupi lor 1 lit. Zot met 1 roupi lor Solidarity Fund pou Covid mem ankor. Ankor enn fwa, li apepre 250 milion roupi zot pe gagne lor la la. Milion nou pe koze la, pa roupi, milion roupi. Zot met 3 milion lor Build Mauritius Fund. Sa kifer pe mete nou dan enn pozision, dan enn difikilte ekonomik. To bizin fer, kontign fer proze, gran gran proze la, kouma Côte d'Or. Bann lelefan blan pou kontign fer mem la. Sa lakoz sa, pe kontign pran li. Road Development Authority, 1 roupi 85. Parey ankor. Swadizan, get komie kas zot inn depanse lor trin. Me get rezilta. Get rezilta ki nou gagne, kan nou gagn flash flood. Lor la, zot met enn excise duty de 12 roupi lor sak lit. Lor la, kan tousala fini, zot met TVA lor tou. Realize komie kas zot pe gagne? Tousala pe met anplis. Zis lor excise duty ek sa TVA la, li pe fer enn total de apepre 890 milion roupi. Zis sa. Seki fer zordi, sa lesans ki pe amenn Moris la, so CIF price, se 39 roupi 42. 39 roupi 42 ou pe aste. Li pe vann li zordi 74 roupi 10. Savedir 34 roupi 68. Mo tir so, parski ena filling station osi gagn zot soz, hein, bann laponp gagn zot profi. Mo tir sa ladan la. Me ladan 39 roupi 42 enn lit lesans pe aste. 34 roupi 68 gouvernman pe pran kom tax lor sa lit lesans ki ou pe peye. Se pourkwa ou pe pey li 74 roupi 10. Se pourkwa mo dir se enn provokasion ki zot pe fer ek Morisien. Parski sa, li pe ogmant kou lavi. Ena dimoun pa pe resi manz de repa, ena zanfan vant pa pe ranpli, pe dormi aswar. Ena sa. Savedir, mo'nn deza dir avan, tou sa bann tax la, ki anplis la, ti retir zot, les Morisien respire, bes pri lesans, e anmemtan, ou redinamiz lekonomi, sa, hein, mo'nn dir sa komie fwa. Ou bes pri lesans, ou redinamiz lekonomi, ou bes pri kou lavi, tou la. Seki ti bizin fer, remet so Stabilization Fund. Ti bizin, mo pa kone si pa Bungalow pou rode, parski ou kone kan ou kas enn kontra ek enn gran konpagni, li kapav dir, "Wi, mwa, se refer kontra twa." Mo pa kone si pa li pou rode. Antouka, mo panse, si mwa, mo ti la, mo ti pou resi fer li. Renegosie ek Betamax, pa kone si pa li osi pou li. Get ki'nn arive la, mo trouv soz la, direkter STC. Pe dir pa ti pou fer okenn diferans. Ou li pa konpran nanye, oubien li pa le konpran, li fer plezir so met. Sa, ant de enn. Parski ki'nn bliye, kan inn pourswiv Betamax, e Betamax inn pourswiv gouvernman, kan inn kas kontra. Me pa'nn pey 5.6 miliar roupi. Eski ou kone sa 5.6 miliar roupi la, kot inn sorti? Kot inn sorti sa, hein? Pa lamone lepep. STC pa ti ena mem 5.6 miliar dan so rezerv. Kan nou ti la, ti ena rezerv. Gouvernman inn bizin met so lamone, mo pa kone si pa MIC, si pa Labank Santral, azoute lor la pou gagn 5.6 miliar. Seki fer zordi, STC pa kapav sey konpran. Se parski pena kas dan lakes, zot inn fini kas la, zot. Zot inn fini kas la net. Ala ki manier. E ou kone lor la, komie, kan zot inn kas sa kontra Mangalore la, ou kone ki manier zot aste lesans? Get mo dir ou, lor spot market. Kan ou aste lor spot market, pena enn dimoun middleman ladan? Enn azan? Azan la pa bizin gagn kas? Pa bizin pey li? Mwa, mo kone ena dimoun inn koz ek azan, inn koup kas profi an de. Sa osi mo kone inn fer. Mo pa le mansionn non la. Mikro la inn gagn feb. Tou tonbe la. Ay, pou korek. Wi, lor la pe pran komision. E lakoz inn kas sa kontra la, zordi ou realize pe pey lesans 25 poursan plis. Dimoun realize sa. Ala ki manier ou kapav konpar MSM ek zerans Parti Travayis. Nou met bann dimoun konpetan, nou gard dimoun ki bizin garde, e nou fer seki bizin fer, parski gouverne se prevwar, nou ena enn vizion, nou sey bar bann gol ki kapav arive demin. Ala diferans ant nou ek zot. Me mwa, mo espere bann Morisien, zot lizie ouver. Oubien zot lizie pe ouver. Zot pa rant dan sa foste ki zot koze gramatin tanto lor MBC la. Propagann. E ki kan eleksion vini, zot gagn koreksion ki zot bizin gagne. Bizin gagn bel koreksion, hein? Fode pa MSM retourn o pouvwar ankor. Mo'nn dir lot zour la, mo redir li. Zot ena kat zarm. MSM ena kat zarm ar li. Enn, money politics. Enn, li ti ena anbet pansioner dan dernie eleksion. Pa ti dir pou met 13 000, kote 13 000 la? Ki li pou fer la? Lavey eleksion, ki li pou ogmant li? Kapav tou li vinn 15 000 tou li. Apre, kan eleksion fini, li pou refer mem zafer. Pou tir kas la, oh, parski kot li pou tir kas la? Li pou rod, ek so money politics, se rod aste bann konsians, bann feb sa. Bann ki pena okenn prinsip sa. E, mo pe gagn 10 000 roupi laba, mo pran sa, mo ale trankil. Ena sa bann dimoun la. Sa bann dimoun, ou pa kone kan zot leve, sipa zot kapav get zot figir dan laglas. Me ena so konsekans sa. Kan ou vande koumsa, ena konsekans divan. Tou aksion ena reaksion. Enn lalwa Newton sa. Pa nouvo, pa mwa ki pe invant sa. Ena bann feb, ena bann las, ki lezot vann zot konsians. Ena sa, nou pe trouve toulezour. Money politics. Deziem zafer ki li fer, manipil MBC. Foste, atak pers, tou fos. Pe koze mem gramatin tou, pe fer baray soz mem. Pa vinn agat li, mem pli soz. Zot pa'nn konpar li ek Bondie lot zour la, kan nou pa'nn dir, li plis ki Shiv, Shiv ditou. So papa, zot pa dir enn tipe pli piti ki Bondie, ala pe ale parey la. Mo osi pe gete mem li. Trwaziem zafer zot fer, zot menas dimoun. Money politics, manipilasion, menas. Hein, fer atansion. To zanfan travay dan gouvernman, perdi plas, hein? To fami dan gouvernman, perdi plas. MRA asiz ar ou. MRA pa pou asiz ek sertin dimoun, li. Ou tou MRA pe asiz ek Rakesh Gooljaury, mo poz enn kestion. Non. Li bankout, li ankor pe gagn loan. MRA pena okenn kestion pou dimann li. Me ou pe travay. Lakoz zot santi ki fwa ou ek lopozision, la ou tou MRA vinn asiz ar ou. Explik mwa sa, donn ou papie depi 3 an, depi 4 an, depi 5 an, ale. E katriem zafer ki li pou fer, se frod elektoral. Malgre, ou kone, malgre so money politics, malgre so manipilasion MBC, malgre so menas dimoun dan dernie eleksion 2019, Li ti pou tase li, si li pa fer frod elektoral. La osi. Dan tousala, mo pe dir ou la. Li sinp. Zot bann zournalis, zot kapav tcheke. Get zour eleksion, pe koumans donn rezilta la. Komansman. Get figir Anerood, enn soz, Pravind Jugnauth. Piti piti koumsa. Ki fer? Li kone ki rezilta pe ete la. Al tcheke dan 20 sirkonskripsion la, ki rezilta la ete. Komansman, pe dir ou, en. Parti Travayis pe devan par 37 siez. 37. E deziem parti deryer nou, se MMM. Pa MSM. Li trwaziem, li. Apre, tou sanze. E nou kone kimanyer tou inn sanze. Mwa, nimero 10, mo kapav dir ou, labwat kase mo premie. Sa boukou dimoun pa kone. Eski ou kone, enn sertenn moman, Vikram Doyal deziem, me mo pe devans li par plis ki 800 vot? Konbien dimoun konn sa? Parski MBC pa pase li. Apre, ki zafer la sanze? Se poukwa mo pe fer enn deziem lapel. Mo deziem size, se lor anrezistreman elekter. Se enn lexersis ki'nn komanse. Li'nn komans dan tan, mo krwar lakoz Covid. Li'nn komanse le 13 me, mo krwar li pou fini, mo tann dir le 30 me. Se enn lexersis tre, tre inportan pou nou demokrasi. Tou dimoun kone ki'nn arive dan dernie eleksion. Zame ki apel zame dan okenn eleksion dan Moris, nou'nn gagn otan dimoun ki pa finn resi vote parski zot nom pa lor lalis elektoral. Ou kone kan ou koumans kokin, seki zot inn fer. Pa lor enn sel zafer ki kokin, lor plizier zafer, ena plizier soz sa. Plizier faz, koumsi dire. Premie zafer ki ou fer, se tir bann nom bann dimoun de lopozision depi lalis elektoral. Seki zot inn fer. Dan nimero 15, ou kapav dimann Patrick, misie li okouran, ena enn lari dan nimero 15. Kot okenn dimoun zot nom pa lor lalis la. E sa enn lari tou dimoun kone travay sa. Enn dimoun pa vote dan sa semenn la ditou. Se poukwa sa zafer ki zot pe fer la bien inportan. Nou pa anvi mem zafer arive. ERC dir ou, bon, ok, finn gagn boukou dimoun, me 6813 dimoun ki pa'nn resi vote. Dabor, enn dimoun pa ti bizin ariv sa. Si enn dimoun so drwa ki Parti Travayis inn lager pou fer li gagne, li pa resi vinn vote, se enn dimoun de tro. E sa mo dir ou sa fer, sa sif la, li enn fos sif sa. Kifer li enn fos sif? Parski nou kone, tou bann kamarad ki la kone. Zour eleksion, ena dimoun vini, li rod so nom, li pa trouv so nom. Li amerde, li zoure, li al lakaz. Li pa fer enn konplint, li. Sa 6813 la, sa zot inn fer konplint sa. Lakoz sa, li pe dir ou 6813. Me mwa, mo kapav dir ou, ena boukou dimoun, inn amerde, inn al lakaz. Pa'nn konplint. Pou mwa, sa sif la plis ki doub seki nou trouve la la. Plis ki doub sa. Mo pa kone, kapav plis mem. Mo pa kapav dir ou. Ou kone drwa de vot. Dimoun pa realize. Ou kone ena pei zordi dan lemond, an 2022, ena pei ki ou pa gagn drwa vote. Ankor ena. Nou, Parti Travayis inn lager pou sa. Depi lontan pe lager pou sa, hein, pa dir lavey enn eleksion. Finalman, koloni, gouvernman kolonial britanik, li aksepte donn nou drwa de vot iniversel a la demann di Parti Travayis. Tou dimoun ki ena 21 an gagn drwa vote, e premie fwa zot vote, on va dire, soz iniversel, soufraz iniversel, se an 1959. Koumsa ki nou gagn sa. Nou gagn long, depi lexistans Parti Travayis pe dimann sa. 1936. 59 ki nou gagn sa. La premie fwa ki dimoun resi vote. Seki ti ena 21 an. Apre, se Parti Travayis ankor ki deside ki bann zenn de 18 an bizin gagn drwa vote e zot vote premie fwa dan eleksion 1976. Ena dimoun dan Parti Travayis, mo pa pou mansionn non, ti pe dir pa pe dakor ek sa, les 18 an vote la. Parski kifer, bann zenn ena tandans rebel, nou tou sa, nou tou nou pas dan zenes. Mwa, mo ankor zenn mem la, hein. Nou inpe rebel, nou pa le soz. Mikro la pa bon? Ki ou ve dir, mikro la pa bon? Wi, bon, seki zot mete, mo lese kouma touse mwa. E ena dimoun dan Parti Travayis mem pa ti pe dakor, dir kifer bann zenn la pou vot kont, parski zot rebel. Ou kone Sir Seewoosagur ki ti dir? Veni sign vot kont. Ki mem ou kapav dir enn zenn, li gagn 18 an, li kapav pran fizi al lager pou defann so patri, me li pa gagn drwa vote. Les li vote, apre li pou realize ki li fer enn erer. E li pou revinn ver Parti Travayis, seki nou trouve arive osi. Me mwa, mo dir zot enn zafer, mo dir bann Morisien, samem, mo dir ou kat zom MSM ena la. So money politics, so manipilasion, propagann, lor social media osi, hein, fos, fos, bake fos, mo trouve. Lor MBC, li lor la money politics, mo dir ou, li menas, apre sa frod. Kat zom, me ena enn zom ki Parti Travayis inn donn sak Morisien, sak Morisienn, ki pli for ki sa kat zom la. Se sa drwa de vot la. Sa ki pli anzan. Fode pa les personn zwe avek ou drwa de vot, pa gagn drwa. E se poukwa nou, kouma enn parti ki finn donn nou drwa de vot, mo panse nou ena enn devwar inform lapopilasion, gid li pou ki li nesesite ki ena pou li fer sir ki li anrezistre lor sa rezis elektoral la pou li gagn drwa vote, ki leleksion rezional, minisipal, et cetera, ki eleksion zeneral. Sak Morisien bizin kapav explik so swa dan enn demokrasi. Li kapital. Li kapital pou nou demokrasi, li kapital pou nou pei, li kapital pou sak Morisien. Nou Konstitision, dayer, prevwar drwa de vot pou tou sitwayin ki ena 18 an. E osi bann dimoun de Commonwealth ki rezid a Moris. Nou trouve ki ena abi dan sistem la. Xavier-Luc Duval, kom lider lopozision, ti poz kestion lot zour la. Mo bien sagrin ki lor 37 minit, li gagn drwa poz zis koz pandan 7 minit. Premie Minis koz pandan 30 minit. Li koumanse par reponn ki lalwa. Li pa'nn poz sa kestion la. Enn kote, gran mersi, mo pa dan parlman la, pa ou. Parski zame mo ti pou aksepte, mwa. Li osi pa'nn aksepte, a enn sertin moman. Pe poz kestion ki lalwa la ete. Lalwa la, nou tou kone sa, pa sa kestion la ki ti poze. Ti dir twa, si pa to pou fer enn demars pou anpes sa bann dimoun ki fer abi di sistem, bann etranze, spesialman bann Bangladeshi, kontigne vinn vote dan Moris. E li dir ou, sa, li ti koumsa, Commonwealth, dan Langleter, li'nn vote limem, e li koumsa. Me, mo pou dir enn zafer. Nou dan Commonwealth, wi. Alor, pou fer resiprosite, ki, alor, savedir, nou tou kone dan Moris. Ena eleksion gagn lor 10 vot, 12 vot isi. Mo konn konbien eleksion dan mwins ki sa. Ena eleksion minisipal dernie fwa. Nou, Parti Travayis, nou perdi enn ward, ou kone lor konbien vot? Lor enn vot. Tousala ena, non. Alor, etranze la vinn vote, be li pa pou sanz sa rezilta la, nou enn ti pei nou. Aster, si pou fer metro pou amenn mem travayer, donn zot drwa de vot. Landrwa pa Morisien ki pou gouverne. Etranze ki pou desid pou nou ki gouvernman nou pou ena, nou pa pou ena. Evidaman, nou bizin al lor lalwa. Evidaman. Tel ki li. Se poukwa nou pe dir dimoun, fer sir ki zot vote. Me nou ena lintansion ekrir Komiser Elektoral. Se tou enn prosesis ki nou pe fer, hein. Savedir, nou pe koumanse zordi. Parski nou realize, boukou dimoun pa realize, hein, ki zot bizin al chek zot nom. Zot pa realize ki zot bizin al chek zot nom, fer sir zot nom ladan. Aster, enn lot zafer ki'nn arive, mo pa koz sa zordi telman. Me ena dimoun, nou osi nou dir, "Ey, be to pa'nn chek to nom." Ena vre pa'nn cheke. Ena dimoun, zot ti pe dir nou, be non. Non selman dimoun la inn vini, mo'nn met mo nom, mo'nn telefone mwa, pou fer sir mo nom lor lalis, mo nom ti lor lalis, selman zour eleksion mo vini, mo nom pa laba. Sa osi inn arive, fer atansion. Ena enn rezon sa inn arive. Parski ena enn software ki zot pe travay la, ki kapav tir ou nom dernie ler, me mem ou nom anrezistre. Se poukwa premie zafer nou bizin fer, fer sir ki nou nom anrezistre lor la. Premie zafer. Apre nou pou vini bann lezot zafer. Parski ena bann propozision, nou pe koumans enn kanpagn la, pou sansibiliz dimoun, pou li konpran linportans fer sir so nom lor rezis elektoral. Apre sa, nou ena lintansion servi social media, nou pou rod kooperasion lapres pou fer dimoun konpran ankor kifer li inportan ki li exers so drwa de vot dan enn eleksion. Nou pou osi ekrir o Komiser Elektoral pou propoz bann ameliorasion. Fode pa dir koumsa, bon, si sa marse koumsa, se koumsa. Mo donn nou enn lexanp. Pran vot, amenn, kan fini vote, amenn sa dan plas santral, met sele, met tou kalite soz, kadna, et cetera. Dime ki pou vinn kas bwat, pou konte. Kifer sa? Kifer bizin atann, bizin gard bwat la? Lontan, lontan, pa ti ena elektrisite dan vilaz. Pa kapav konte, parski ki pou konte ek labouzi? Sa pou la enn kouyon ek met dife ladan. Lakoz sa ki ti pe fer garde. Me zordi pena okenn nesesite. Pena okenn nesesite gard sa bwat la. Sa bann propozision ki nou pou fer, ti bizin kont sir plas. Pena pou transporte, pe kan transporte la, amenn enn pake magouy leve la. Ena plas, ena bwat anplis. Kot sorti? Kot mwa, ena de bwat anplis. Si pa li anplis, si pa zot ranplase. Dapre nou. Bon, mo pa pou tro koz la, parski zafer pe vinn lakour. Me mo pe donn nou bann lexanp. Me kifer bizin gard bwat la aster? Ki nou an 1915 la? Nou ena kouran partou. E pa kapav dir ki dimoun la pou fatige. Kifer? Be ler konte la, di, me pena enn deziem group dimoun ki servi, me servi de group dimoun la mem zour. E kan ou vinn dan bann landrwa kot ena pa pou ena otan vot, ti mama pou konte. Nou pou gagn rezilta. E enn zafer ki nou pa pou aksepte zame, se sa konpiter la. Sa nou pa pou aksepte sa la, hein. Pa krwar pou lezot aksepte ankor enn kou konpiter room la. Pa pou ena sa kou la. Pa koumsa ki pou fer eleksion. Me sa bann propozision la, nou pou dir, be, la nou bizin get enn kou, par exanp, anrezistreman. Mo dir enn zafer. Mo'nn travay Langleter, mo'nn travay Lamerik. Me mo kone bann lezot pei. Dan Lamerik, ou kone ki zot fer? Zot anrezistre online. Ziska dernie ler, zot ankor pe anrezistre. Langleter osi anrezistre ziska dernie ler. Me isi kifer bizin de fwa par lane, se pa ki zes. Li bizin vinn online, sa bann propozision nou pou fer. Parski sa lalwa aktielman ki nou pe servi, date, mo krwar, depi 58, si mo pa tronpe. 64 an, sa ve dir. Me ki nou res parey mem, fize. Bann lezot pei pe depas nou, nou res anplas nou. Get ki'nn arive dan Lafrik, dan Kenya, dan, mo krwar, pa kone si pa Botswana, si pa kot sa ankor. Trwa pei inn gagn kontestasion eleksion. Ena pei dan 3 mwa inn fini deside. Hein? Malawi, mo krwar. Ena pei dan 6 mwa, isi, pe al lor trwaziem lane la. Enn gouvernman ki posibleman ilezitim pe kontigne fer sa dezord la la. E nou pe res gete mem nou. Se poukwa drwa de vot la inportan. Parski Moris, si ou pa donn dimoun drwa de vot, ki ou pe dir zot? Fer revolision? Sa ki ou pe dir zot la? Donn zot lokazion. Les zot vote, les zot exprim zot. Dan enn demokrasi, ou gagne, ou perdi, pe ou perdi, ou ale. Nou pa'nn fer sa, nou. 91, mo ti perdi, ki mo'nn fer? 2000 arive, mo reperdi, ki mo'nn fer? Mo demisione, mo ale. 2005, Bérenger perdi, ki li fer? Li demisione, li ale. Se koumsa ki enn demokrasi. Si ou krwar dan demokrasi, me si ou le agripe o pouvwar, ou pa pou kite zot. Me la, pou ena problem divan. Sa mo dir, get bien. Nou pou osi, nou bizin, mo dir, sosiete morisienn osi inn sanze, li pa parey. Bann mers finn sanze. Donk nou bizin adapte, bizin les vote online, sa nou pou demande. Nou pou osi dir ki, piske drwa de vot, se enn vot sakre, se enn drwa sakre. Si ou le anlev, ou'nn deside, ou'nn ale, boug la pa'nn reponn, pa ki zafer. Ou le anlev enn dimoun so nom depi lalis elektoral, nou pe dir, nou pou demande ki la ESC ena enn devwar, li ena enn responsabilite, li inform sa dimoun la. Bizin fer sir ki inform li. Ou kone, mwa mo kone, parski pa zordi zour ki mo swiv eleksion, depi lepok mo papa. Me lontan kan dimoun la pase, inn pey sonet, personn pa'nn reponn. Pa ti ena sonet mem lontan. Personn pa'nn reponn. Li sipoze revini. Zordi mo tann dir dimoun la pa revini. Me dizon li revini. Pa reponn. Ou kone ki zot fer ar mwatie non la? Ena enn reynion ki fer. deside, be sa dimoun la pa la, eski li'nn mor? Zot al chek tousala, avan tir so nom. Zordi pa pe fer sa. Be nou, nou panse bizin inform dimoun la ki nou pe tir ou nom lor lalis elektoral. Si ou ena ki rezon ki pa bizin tir ou nom, vinn dir nou. Non selman li pli zis, li enn rule of natural justice, sa. Ke mo pe tir enn drwa fondamantal a ou, mo omwin inform ou. Mo pa les ou al dan vid koumsa. Ou pa gagn drwa tir enn drwa fondamantal a enn sitwayin san fer li kone. Li totalman inakseptab. E lot zafer ki nou demande, mo pe dir ou vit vit, ki mo'nn fini koz lor sa, wi, Pravind Jugnauth ti dir resiprosite. Nou pa kapav pli rwayalis ki lerwa. Pli gran demokrasi dan lemond, se Lenn. Lenn anpes etranze vote, ki li dan Commonwealth, li pa dan Commonwealth. Ou pa gagn drwa vote dan eleksion dan Lenn. Dan Sid Afrik, parey, pa gagn drwa vote. Dan Sesel akote nou, parey. Kifer? Nou pa le ki etranze vinn desid nou gouvernman. Donk, nou pou propoz sa. Bizin tire sa. Lider lopozision dir sa lot zour la. Pravind Jugnauth pa anvi fer li, parski nou kone kifer li. Nou kone. Nou kone ki Kistnen inn dir osi. Kifer Kistnen inn mor osi, nou kone. Donk, nou pe pran langazman ki nou pou amann konstitision nou, pou ki zis Morisien vote dan eleksion. Pa ena etranze ki vote dan eleksion. Fode pa. Lot zafer nou pou dimann le Electoral Commissioner, par sousi de transparans. Li inn dir, li anvi ki dimoun gagn konfians dan lesistem, parski konfians inn ebranle la. Pa krwar konfians pa'nn ebranle. Dimoun zordi realize, finn ena frod elektoral. Dan nimero 19, kot 63 vot inn disparet. Kimanyer sa? Kimanyer posib sa? Enn vot pa gagn drwa disparet. Kimanyer enn vot sot dan nimero 1 vinn dan nimero 19, sa enn kou la? Donk, nou pou demande osi ki donn nou sa bann, pibliye bann recapitulation sheets de 20 sirkonskripsion. Bon, li pa lalwa sa, hein? Me par sousi de transparans pou dimoun gagn konfians dan lesistem, pibliye li. Kifer pa pe pibliye? Ki rezon ena pou pa pibliye li? Ki pe kasiet la? Be ena okenn rezon pa pibliye li. Koumsa nou va redonn konfians lapopilasion. E nou pou kontigne dan le semenn a venir, fer bann lezot propozision pou ranforse lademokrasi, pou redonn pouvwar o pep. Sa ki nou le. Les li deside. Se enn premie lexersis la ki zot pe fer, e nou bizin fer sir donk ki dimoun pe fer sir zot nom pa lor la. Fode pa ki enn sel Morisien, oubien enn sel Morisienn, ki anvi vote, pa resi vote lakoz inn tir so nom lor lalis e li pa kone. Fode pa ariv sa. E sirtou, kouma mo dir ou, ena eleksion, ena dizenn de vot. Sir Anerood Jugnauth limem, an 76, al gete par konbien vot li ti eli. Si mo pa tronpe, 13 ou 16 vot, enn zafer koumsa. Samem tou. Mo demann mwa osi, sa, mo bizin dir, nou pa'nn diskite dan Parti Travayis. Donk, mo pe dir mo personel. Mo pa kapav pran angazman lor la, parski nou pa ankor diskite o nivo biro politik, o nivo nou parti. Me mo panse ti bizin fer vot vinn obligatwar dan Moris. Plizier pei fer li. Ena enn vintenn de pei ki fer. La, Lostrali pe fer eleksion la. Li obligatwar, zot dir mwa, Lostrali. Kifer? Parski si ou desid pa al vote, ou realize ki ena lot dimoun kapav vot dan ou plas. Nou trouve sa. Dan dernie eleksion, Morisien pa pe kapav vote. Me Bangladeshi pe vinn vote. Morisien pa pe kapav vote. Me dimoun pe sot dan tom, pe al vote, apre pe retourn dan tom. Mo trouve sa ou? Dan Moris arive sa. E ena dimoun dir koumsa, "Me non, mo pa trouv personn mwa. Mo pa anvi al vote." Erer. Parski kan li pa al vote, ena lot dimoun kapav vinn dan so plas la, e kan li pou vote la, seki vinn vit la. Pa lopozision sa, MSM sa. Ou vot pe al pou MSM. Meyer si ou pa anvi vote, ok. Mo al met enn vot blan, kouma ou fer an Frans. Ou pa met okenn lakrwa, vot la pa pou konte li. Se sa ki bizin. Bizin finalman pa les enn lot dimoun vinn vot dan ou plas. Nou trans trouve sa, mem ID. E mo bizin dir ou enn zafer ID la. Nou plan, se te fer ID e ti pou konekte li ek enn computer ki kapav cheke, se pa sa dimoun la mem sa. Parski la, dimoun la montre so ID. Mo trouve la, dan eleksion, la, eleksion avanse, ena dimoun inn vote ek fos ID. Enn lot dimoun so ID li vinn vote. Sa osi finn ena. Fode ki sak sitwayin kapav partisip dan lexersis demokratik e gagn drwa swazir so kandida ki li anvi e so gouvernman. Kouma mo dir ou, pou frod elektoral, premie zafer ki fer, se tir bann non lor lalis elektoral. Ena enn software ki zot pe servi. Pli tar mo pou koz lor la, parski nou le plito pozitif zordi. Me premie zafer nou bizin fer, nou bizin vizilan pou anpes dimoun, pou anpes ou non sorti lor lalis elektoral. E sirtou bann dimoun ki kont gouvernman. Ou'nn trouv enn dimoun pro MSM inn vinn dir ki mo'nn al vote, mo non pa lor lalis, ou'nn trouve? Tou lopozision fer sa. Mo trouv enn dimoun MSM ki pa'nn resi vote? Be non. Nou pa'nn trouve ziska ler, kapav zot invant enn aster la. Rod de twa, omer de kopia vini. Me be non. Se pourkwa nou pe dir, li bien inportan ki sak dimoun gagn drwa vote. Se sa lademokrasi. Mo remersie zot, mo espere mo pa'nn tro tarde. E si ena kestion, nou a reponn avek plezir.